Oh, rasa pegel megang nih, tempel aja tuh. Tinggal. Udah kelihatan atas. Oh, bloknya nggak pakai geser ya? Blok pusetnya. Tuh naik, mulai naik. Silakan kepada Anda untuk duduk sesuai dengan boarding pass yang sudah Anda terima. Peraturan keselamatan penerbangan sipil menetapkan luas. Dimohon juga untuk tidak melakukan pengisian bahan bakar pada kualitas Anda dengan menggunakan power bank.